Норуот күүһэ көмүөл күүһэ, Аммалар дойду аахсыйатын өйөөн анал сиэккэлэри өрөллөр. Аммалар норуот күүһэ көмүөл күүһэ аахсыйаны өйөөн иккис нэдиэлэлэрин түмсэн сиэккэлэри өрөллөр. Манна бары уопсастыбаннай түмсүүлэр, тэрилтэлэр, түөлбэлэр биирдиилээн дьон кэлэн кыттыыны ылаллар. Сиэккэлэр илимнэрин, матырыйаалларын байыаннай дьайыыга кытта сылдьар буойуттарга көмөлөһөр сыаллаах пуонда харчытынан, итиэннэ амарах сүрэхтэр, Уопсастыбаннай түмсүү үтүө санаалаахтартан хомуйбут үптэринэн атыыласпыттар, дьон бэйэлэрэ эмиэ матырыйаал аҕалбыттар. Ол курдук байыаннай техникаҕа, окуопаҕа, блиндажка саба быраҕыллар сиэккэлэри ким хайдах сатыырынан үлэ күөстүү оргуйар. Бу күннэргэ сиэккэлэри хомуйан республикатааҕы штабка киллэрэн тиксэриэхтэрэ. Ону тэҥэ Шелкопряды Якутия хамсааһын сакааһынан оҥоһуллубут сиэккэлэрин эмиэ илдьэн биэриэхтэрэ. Бастаан көрдөххө, ол сетканы ылан илимҥэ таҥас эрэ баайыы курдук эбит буоллаҕына, билигин уже технологияларын уже үөрэтэннэр, именно олох били чэпчэки буолуохтаах, размера били улахан туохта боевой ол танкалары сабар буолуохтаах, ханнык эрэ били маскировочная сетка окопаҕа олох биллибэккэ сытыахтаах, ханнык эрэ маскировочная сетка били хас биирдии киһи индивидуально бэйэтэ сапта сылдьыахтаах диэннэр итинник уратыларын хайысхаларын көрөммүт үлэлии сылдьаллар.